Oh, tarimo kasih lah di sanak. Yo. Angek-angek. Oh, api. Ah. Api ko ah. Ah, mantap ko. Oh, naik taruih ko. Baru 14 ah. Ah, nan banyak. Ah, agiah 100 mah. Yos. Ya, lingkaran cahaya. Ko bukan cahayo, ah. Ko api. Api. Indak apa-apa doh, ah. Kumanga boci-boci ko hadir, ah. Anio. Iyo, buat iko lah. Oh, beko. Ah, dingin malam. Ah, iya. Oh, lah kilat mah. Oh, 100K yuk, 100K. Baru 25. Oh, kalau komen spam, beko masuk keranjang kuniang tu. Yang spam komen, wah, komen nan rancak, oh. Sileknya. Oh, ya Allah. Pas baliak sambilan. Api, yo, api. Malai. Api buat bakar jaguang, buat bakar ayam, buat bakar kamu yang komen spam. Nyuang jangan makan spam. Beko masuk keranjang kalau spam. Nah, kasih like-nya, terima kasih. Nah, tangguhlah. Lai. Iyo, jangan spam. Komen kau spam masuk ke filter, dak muncul di sini. Makanya jangan nyepam. Yo. Terima kasih, Ateros. Rosrada, Rosrada, Rosrada. Alun, baru mulai, baru 10 menit ko. Santai lah, lai. Mantap, Ros. Mantap. Biaso Ateros kasih Saweria ko Social Goods. Kasih dolar Filipinnya, dolar Filipin. Wah, lah rapin ko. Ateros Rada. Tigo. Duo. Nah. Maso iyo ciek lo. Ciek se taruih mah. Nah, agiah limo. Wah, ampek. Yes. Ateros. Terima kasih. Agiah sado e tu ah. Akun-akunnyo masukkan ka siko. Yang mau berbagi juga bisa itu. Tekan tangga dolar. Tekan tanda dolarnya, nah, itu kasih bara. Mau bikin api lah. Iyo, jangan nyepam komen. Komen jangan nyepam, beko masuk karanjang kuniang lah. Wo kalam wo. Di kandang. Oh, lai musola. Manga manangis ko, bocil lah. Kan manyepam yo. Beko kanai ban. Nah, aduh, Bu. Bocil ko. Nyepam taruih ko pamain. Lah mangangah ko. Ini ikan asok. Ayam asok, ayam asok. Iyo, ayam asok. Wah, panih. Wah. Ih, ndak picayo di kandang. Oh, bang, ndak picayo. Oh, mancaliak wah kandang. Iyo, tekan tanda dolar. Tanda dolarnya. Biar nanti kok ada angko-angkonyo lo. Kalam. Yo, namonyo ikan, yo, kalam. Yo. Latiah karajo. Paniang kapalo. Tindak ado. Iyo, view kini sepi tu. Kini kalau masuk politik, tu channel politik tu mantap tu view kini. Bahas MBG, bahas merah putih, koperasi, tu mantap tu. Cubo bikin konten macam tu. Iyo. 8 menit lah ya. Capek awak. 20 menit lai. Awak bakal mancubo live TikTok tu. Lah. Oh, baru 20 menit tu. 10, Satu, dua, tiga, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. Alai. Hai. Tarimo kasih ya, Kak. Hadir ya, Kak. Tarimo kasih like-nyo, Kak. Salam dari urang awak, Kak. Yo. Balik kandang. Yo, tarimo kasih, Kak. Hadir, Kak. Iyo. Langik, ah. Waalaikumsalam, ah, Kak. Tarimo kasih, Kak, lah hadir. Kasih like-nya, Kak. Kasih like-nya, Kak. Kak dari mana? Om, Om, terima kasih, Om Dem. Om, terima kasih hadir ko, Om. Lampung. Oh, iyo, Kak. Terima kasih, Kak. Lampungnyo mano, Kak? Agak kasih moderator ya, Kak. Pesan ditahan. Aku sedang. Iyo, makasih ya, Kak, lah hadir. Lampung, salam dari urang awak, Kak. Sia nan manyapam ko? Oh, sumpah. Oh, iyolah. Yo, Kak, makasih, Kak. Terima kasih. Ya, Om. Om DM, terima kasih, Om. Lah lamo awak bajumpo, Om. Yo, komen elok-elok sanak. Oh, pihak Solok. Ah, tengok channel awak, Kak. Sinan lai, Kak. Channel awak tentang musik Minang, Kak. Tentang Sitinjau Lawik, Singkarak, Danau Ateh, Danau Bawah. Terima kasih. Iyo, Om. Terima kasih, Om, lah hadir, Om. Oh, udah Mister Endut. Assalamualaikum, dah. Masih karajo di kandang ko, ah. Iyo, salam kenal lah, Kak. Terima kasih tap-tap layarnya. Iyo, dah Mister Dun masih di Dublin. Iyo, dah masih di Dublin dah. Ntar lai mah muat satu dua truk. Jawa Tengah. Yo, tu kunjungin Akak Magi, Magio Official. Kak Mogio Official. Yo, saling kunjung lah. Ado bantu-bantu. Iyo dah, masih di Jawa dah. Iyo, karajo an, nan penting lai ado usaho nak dah. Iyo, yang penting lai ado usaho. Insya Allah lai ado lah. Jalannyo beko dah. Tadi siang kanen. Kok panggil aja Mogi. Iyo Mogi, Akak Mogi. Iyo Kak, makasih Kak. Saya di Jawa, Om. Ini nanti siap panen jam 11 malam. Iyo, Om. Alah satahun awak di Jawa, Om. Ha, sabanta lai ko jam 11 duo truk beko. Ko apak angkat awak di Jawa. Kini ayam lagi naiak hargonyo lo. Jawa Tengah. Ko tadi siang sampai sore tu limo mobil. Ko masih di lantai ateh, masih ado duo lai. Lantai tigo. Jawa Tengah, Kak. Yo. Iyolah. Udah Mister Ndut. Ah. Manga, Kak, ka Solo ka Demak, Mak? Manga? Kak, channel tangan a, Kak. Nanti jam 11 malam. Masih lamo lai. Oh, iyolah. Kalau di Jawa tu rami, Kak, wisata, Kak. Wisatanya bagus-bagus, Kak, rancak-rancak mah. Soalnya di siko pun lai ado investor, jadi wisata capek berkembang. Lain lo samo di awak. Sampai awak cuma mangandalin dari dana saketek-saketek. Jadi lamo lai kalau di Sumbar. Sampai awak wisata pun saketek-saketek. Ndak kayak di Jawa doh, Kak. Kalau di Jawa rami ko, Kak. Lai baso awak, Kak? Itulah Tia. Tetap semangat. Iyo. Ah, baru siap mangopi ko, Om. Baru siap mangopi awak, Om. Beko lah, mangopi lah. Ngopi taruih mah, paruik kambuing, Om. Beko se lah. Indak doh, itu ayam badaging, bukan ayam batelur doh, Kak. Kok ayam badaging? Ayam warna putih ya. Kalau ayam batelur tu kuniang doh, Kak. Lain lo, ayam batelur tu kuniang lo. Kok putiah udah. Indak doh, baa nyo ka batalua. Ayam iduik cuma 40 hari mah. Baa nyo ka batalua ya. Iyo, Om. Tu ayam ndak pernah mandi, Om, tapi putiah bulu, Om. Ndak picayo ah. Beko buat amunisi, beko ah. Yang sabaleh ah. Samo abah ko bikinin ah. Lagi. Eh, tawak pula kak ni ah. Awak kena pareman doh, Kak. Di Kalianda doh, Kak. Iyo, ini ko buat amunisi beko ah. Samo kawan-kawan. Iyo, kalau ceker yo gurih, Om. Bakarcik pun ndak habih doh, Kak. Ah, tu ah. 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 Tengok kan? Oi, mantap, oh. Iyo, awak kena preman di sinan, Kak. Awak kena palak di sinan, wah. Ape ciek, piti ado, piti hampir 2 juta tu di sinan tu kena palak awak tu. Oto macet di sinan. Ah, tanyo langsung ya sama Kak Mogi tu ah, urang ma tu Kak Mogi ah. Wes, mantap ah. Tanyo lah. Indak doh, di Semarang doh, ga. Semarang dah. Sampai apak? Nah, tu. Kak Mogi jawab, Pringsewu Lampung tu ah. Ya, kalau Om DM ke sinan, bawa oto, ah, singgahlah tempat Kak Mogi tu ah. Siapa tahu punya rumah makan. Kan bisa makan di sinan. Iyo, Pringsewu, Lampung. Tu. Ah, samo. Kalau Om DM kan Depok mah. Kalau Mister Endut tu Dublin, Irlandia, kini kerjo di sinan. Nah, iyo, Pringsewu Seribu Bambu, keceknyo Om DM. Banyak pareman, Om, sinan, Om. Di Kalianda tu banyak pareman. Oh, 3 jam dah. Kau dari siko dah. 3 jam. Iyo, itu doyan ceker tu. Orang Irlandia doyan ceker. Kacau. Kalau chefnya Abah tu pasti lamak ko. Jaleh pasti lamak. Bikin ayam bakar tu. Yo, gua agiah sambal mato. Nah. Iyo, urang awak lo suko padeh. Abih ko kalau ke Jawa dah, kalau misalnya awak masih di Jawa dah, tinggal tempat awak dah. Ado namonyo wisata kini rancak-rancak di siko ah. Ah, bara yo dah, awak alun ka sinan, alun ka sinan udah. Kalau kini kan lah ado tol udah, labiah capek kalau ka sinan dah. Labiah capek kalau kini ado tol kini. Lagi proses sih, alun selesai. Masih lamo lai. Iyo, lamo. Monet alah 2024 ah, 2025, 2024. Baru kan dapek ka piti ah. Bulan ko. Baa ka mangonten di Jawa ndak ado doh. Konten a di sini. Cako parak, parajo. Co itu. Telurnya di bawah, oh. Om DM alah monet doh, Om. Alah monet alun, Om. 1 jam lai. Indak pacayo awak di kandang. Bantuin abang ka, bah awak lah. Yo jaleh mah, kalau batolu baa do, Om. Tarimo kasih, tap-tap layarnyo. Gitu kali. Kalau bahasa awak tu, wah, jorok, Om. Tanya udah Mister Dutun lagi paham tu bahasa awak. Yo, urang Minang. Iyo, tarimo kasih, Om, tap-tap. Sampai karitiang keceknyo. Di daerah Ambarawa, kalau Om DM tahu. Ayo. Naik ka ateh, beko ado namo Candi Sembilan. Kola ado wisata bungo di sinan. Ah, tu ah. Naik ka ateh lai. Naik ka ateh taruih mah. Dingin di siko. Oh, tahu, Om. Weh, Om pasti pernah ka sinan, ayo. Ngakulah. Ngaku pasti. Kok tahu dingin? Aduh, kacau. Iyolah, ka ateh taruih mah. Wah, dingin. Iko beli kalengkiang. Kalingking. Nah, tu ah. Alah baminyak tu, Om, woi. Tu, ah. Lengkeng. Wah, ka ateh lai, Om. Tu lai. Wah, mantap sinan. Yo, pin dulu. Om, tarimo kasih adih Om, awak mau muik ayam. Sehat selalu ya Om, Uda Mister Ndut, Kak Mogi, dan sia nan hadir siko live. Tarimo kasih, salam dunsanak kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.